Hepinize merhaba. Ben Mustafa. Bugün sizinle beraber doğal afetleri anlatacağım arkadaşlar. Doğal afetler nedir? İlk önce ondan bahsedeyim. Arkadaşlar doğal afetler doğada kendiliğinden oluşan şeylerdir arkadaşlar. Hemen ilk fotoğrafımızda başlayalım. Arkadaşlar ilk fotoğrafımız depremle ilgili. Deprem arkadaşlar yerin sarsılmasıyla oluşur. Yerde küçük bir çatlak falan varsa hani yanardağların patlaması gibi küçük bir çatlak falan varsa oradan hemen çıkmaya çalışır havalar çıkmaya çalıştığı halde deprem yani duvar falan ittirmeye başlar. İttirdiği halde deprem olmaya başlar arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki fotoğrafımız çığ ile ilgili. Çığ arkadaşlar karlı bölgelerde bulunur yani. Karlı bölgeler mesela diyelim ki Rusya soğuktur, karlıdır. Yani kutuplardaki gibi. Arkadaşlar bu çığ hayvanların veya bir ses yüzünden veya kendi kendine kaymaya başlamaktadır. Sonra bu aşağıya doğru inerek artık bundan kimse kurtulamaz. Arkadaşlar sıradaki resmimiz orman yangınları arkadaşlar. Bir yanardağın patlaması, bir alevin tutuşması ve oradan rüzgarla beraber ormana doğru gelmiş olması olabilir veya arkadaşlar kamp yapan birileri kamp ateşini unutmuş olabilir veya birisi yere sigara atmış olabilir. Bunların hepsi de olabilir arkadaşlar. Sıradaki resmi selle alakalı arkadaşlar. Dördüncü resmimiz sel. Yok. Aynen dördüncü resmimiz sel. Arkadaşlar sel en çok denizli yani zaten olduğu yerler denizli falan göl olduğu yerler. Taşan su arkadaşlar birden şehre doğru, ilçeye doğru yayılmaya başlar. Yayıldığı halde insanları, arabaları, her şeyi içine almaya başlar ve sel olmuş olur. Sıradaki 5. resmimiz arkadaşlar tsunami ve çok büyük bir şey. Japonya'da çok bulunan okyanusun yanında. Okyanusta olan falan çok bulunan yerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resimleri zaten o kadar büyük bir dalga ki bu. Artık bundan kimse kurtulamaz. En fazla yani dünyanın en büyük şeyine çıksanız belki kurtulursunuz. İsmini unuttum şimdi. Dağına. Sırada 6. resmimiz toprak kayması arkadaşlar. Toprak kayması. Toprağın kayması bozmuş ya. Toprak arkadaşlar yer ıslak veya dümdüz ise tam aşağı doğru bakıyorsa falan toprak kendiliğinden kaymaya başlar. Toprak kaydıkça da toprak kayması gerçekleşiyor arkadaşlar. Toprak yeri ıslatırken falan dikkatli olmanızı tercih ederim de yokuş aşağı bir yerdeyseniz toprak kayabilir. Neyse arkadaşlar bugün bizden bu kadardı. Daha istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.